Gak cuma kebun yang punya hama, laptop juga ternyata punya. Jadi laptop ini datang dalam keadaan LCD kayak gini dan kebetulan yang punya laptop mau upgrade ke SSD. Jadi ya udah langsung gas aja kita bongkar. Ternyata pas dibongkar nih kok fan-nya banyak banget debu. Debunya debu lembab dan debu tuh termasuk hama di laptop karena apa? Bisa nyebabin overheat, bahkan bisa banget bikin laptop mati total. Jadi jangan pernah ngeremehin tempat yang berdebu untuk main laptop karena bisa jadi tuh debu kesedot dan masuk ke laptop dan jadinya kayak tadi. Apalagi kalau sengaja ngerokok atau nge-vape depan laptop. Udah deh siap-siap aja pas bongkar laptop pasti hamanya banyak banget. Setelah ganti LCD kita cleaning replace dulu dan lanjut pasangin si SSD-nya. Nah kan cakep lagi.